Hasil mancing. Suatu siang ada sepasang suami dan istri sedang berbincang. Istri pun bertanya kepada suami. Pah, dulu sebelum kita menikah papa sering banget kasih mama hadiah. Kok sekarang udah nggak pernah lagi sih? Kemudian suami tersebut menjawab dengan santai. Jadi gini Ma, Mamah pernah lihat nelayan kasih umpan lagi sama ikan yang udah ketangkap? Enggak pernah kan? Dan kemudian suami pun diberi tas satu koper penuh berisi pakaiannya.